Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ nhiam mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ derɛ subscribe kɛ dee channel derɛ kulɛ wee wä nhiam. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee ji̱ thiec ben ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny inɛnɛ, ca lat ɛn ɣöö ca la̱t kumɛ ti di̱t ca kä kuany kiɛ la̱t kumɛ tin kɔn ti bi ŋuɔ̱t bi kɛn kɛ nyɔk kɛ mi lät kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan, ca naath cuɔp kɛ 48 ti la officially kiɛ la̱t kumɛ ti bi national constitution bi kɛn ɛ review kiɛ bi kɛn ɛ guic ca kä kuany ko bikɛ ŋuɔ̱t tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ nyɔk kɛ mi lät kɛn kɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan, ɛ jɛn danɛ ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee jɛ thiec ɛn ɣöö go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kä go̱rɛ bɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe ko bɛ kul nyuɔth ɣöö cuŋä kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Banɛ cu rɛy lɛr kä mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ ɛn ɣöö ca naath ti cuɔp kɛ 48 ca kä kuany ti la la̱t kumɛ kiɛ government official ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, ti bi ŋuɔ̱t bi kɛn kɛ mi nyɔk kɛ mi wi̱c kɛn kɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan. Kä ca lat ɛn ɣöö kɛn ŋuɔ̱t ɛtɔ ca kɛ bi nyɔk kɛ mi da̱k kɛ kɛ gua̱a̱thdan ɛn wakä la̱t. Mi ci la̱tdiɛn cɛ thuɔ̱k gua̱a̱thdan la̱tdɛ kɛ thi̱n rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö kɛ ŋuɔ̱t ti ca bi gɛr, ca lat inɔnɔ. Ram ɛ la kuäär kiɛ chairperson duŋ National Constitution Review Commission kiɛ ramdan ɛn la kuäär puɔ̱nydɛ, mɛn ti lät ŋuɔ̱tni kiɛ ŋuɔ̱t in kɔn ti la constitution, ramdan ti ti diaal ti kɛ pinydɛ wut mi la doctor kiɛ cɔalɛ Doctor Riaŋ Yiɛr Dhuɔ̱ɔ̱r, ciɛ lat ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ naath thi̱n ca kuany nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛn dee ŋuɔ̱t gɛr kɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Cɛ lat ɣöö liɛɛpɛ nikɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p mi ca kɛ kuany ɛn täämɛ bi nɛy wä rɛy la̱t ɛn daan ɛn dee ŋuɔ̱t dee kɛ gɛr kɛ jɛ. Ca lat ramdan ɛn la kuäär kiɛ chairperson ni Doctor Riaŋ Yiɛr Dhuɔ̱ɔ̱r, ramdan ɛn pay kuany ala chairperson kä National Constitution Review Commission, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ca lat ben ɣöö ɛn wec bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ naath tin gɛr kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö kɛn ŋuɔ̱t la̱tkɛ kɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin cieŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ta̱a̱n cieŋ kɛn rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kumɛ South Sudan dee jɛ ruac kɛ jɛ ca jɛ lat inɔ. Kɛn ŋuɔ̱t in kɔn tin ba la̱t kiɛ reconstitutioning ala duɔ̱ɔ̱p dan la̱t kɛ ŋuɔ̱t nyɔk kɛ jɛ, ŋuɔ̱t ci ɣöö ka̱n kä la̱t wen ca kä la̱t duŋdɛ ɣöö kualɛ nyɔk ni rɛydiɛn kɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee South Sudan dee rɔɔdɛ yiɛn kɛ jɛ, kɛ jɛ ruɔ̱n ɛ bee ɛ wä nhiam. Kä ŋuɔ̱t ti ca guic ɣöö kɛ ŋuɔ̱t ti ca bi nyɔk ɛ däk kɛ la̱t dan ca la̱t kɛ jɛ. Ramdan ɛn ca kuany mi kulɛ la kuäär ɛn täämɛ, kuäär ŋuɔ̱tni kä National Constitution Review, Doctor Riaŋ Yiɛr Dhuɔ̱ɔ̱r cɛ lat ɣöö cɛ ti diaal cɛ kɛ jakä jaak bikɛ te wanɔ kɛ ɣöö bi naath diaal bi kɛn participate kiɛ bikɛ cärkiɛn bi kɛn kɛ mat gua̱a̱th kɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ba ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ ba kɛ la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ la̱t kä social media tin kɔ̱kiɛn cu mɛni media ni nyin kumɛ ɛn la kumɛ South Sudan. Jɛn dan dee liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lääri dee kɛn kula cup guäth tin kɔ̱kiɛn ɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ naath tin kɔn tin guɔ̱r kɛ Nuer Online TV kɛ ɣöö jak kɛnɛ kɛ ɣöö bɛ wä nhiam rɛy lääri tin latdɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.